breakout role in the horror blockbuster Saw 6 heated up and the claws came out. We've basically divided this house. There's the Es una mierda solo los subtítulos, lo vamos a leer fatal. Sarah just has an annoying voice. She's ugly. El 10, A makeover couldn't help Marissa deliver a believable performance at a movie poster photo shoot. Her acting blows. Lena's diva moment I don't want to fight with you, so seriously. You gotta pull it harder, I'm telling you right now. earned her a slap from the judges. You need to readjust your attitude. And Kyla got the We axe. just don't think you're Scream Queen material. Sí, sí, echaron a Kyla. Yo dejé de verlo porque echaron a Kyla. Tonight, two terrifying challenges send the actresses over the edge. Marissa struggles to stay believable. Es que lo hace muy And mal. Jessica struggles with sanity. Y esta es una psicópata, es que esta es muy bipolar actuando. A night on the town turns ugly. I'm sorry that I weigh like maybe 50 pounds less than you. Do you realize how ugly you are? Then horrifying. And in a gut-kicking director's challenge, Que la voz que está narrando es la voz de los de Scream Junkies, de los honest trailers, de los de los vídeos de los trailers honestos, es esta voz. James Gunn leads the girls through an intense screen test that drives Sarah to tears, I knew I can do a good job, and I didn't. while Michelle puts the rest of the girls in stitches. 7 actresses remain, and only the best will be named Scream Queen. A ver. Yo aquí ya no he visto nada, ¿eh? Esto ya es nuevo para mí también. Hi, ladies. So the girls come back, and my girl Kyla wasn't there, which means my odds of winning have definitely skyrocketed up. So what did they say? What did they say? Well, Won the challenge. oh my god! Yay! Lindsay! Yeah, I was really, really surprised. I feel Claro, really, esa really dice que great su única that I won competencia era and that Kyla en el finally sentido they de- are seeing me for a real tía buena. contender. What did Mr. Gunn say about you? I need an attitude adjustment. And I need to stop being a diva. Dang, I don't want to work with you if you're They were just so mean. They were mean. They ripped apart poor Marissa. Marissa, you come across Es que fake. actuáis muy mal, ¿qué queréis que os diga? Que en vuestra casa os digan que lo hagáis muy bien, o vuestros amigos os digan que lo hacéis muy bien. Es el problema de que la gente no sepa decirte, no, lo haces mal. Y ya está. Es lo que les cuesta tanto asimilar. A ver. Good morning, ladies. Good morning. Congratulations, the 8 of you are still here competing for a breakout role in Saw 6. This is Lacey Street Studios. I'm very familiar with this place because it's where I shot the infamous jaw trap scene in the original Saw movie. The device you're wearing is hooked into your upper and lower jaws. When the timer in the back goes off, your mouth will be permanently ripped open. This week's theme? Action! Oh yeah! A ver, Meet escena de stunt acción. coordinator Scott Levitt, who's done numerous movies, including X-Men. Now, most horror films feature stunts, and plenty of them. Sometimes you gotta do it yourself. Pasada, qué guay. Yes, ladies, they're going to teach you how to do that. I'm afraid of heights. This might be a problem. A ver, hija mía, tienes miedo a las alturas. Meet Katie Pues no Aisha, te hagas actriz. professional ¿Sabes qué quiero decir? stuntwoman. Tienes miedo a todo. After they've taught you the proper and safe way to fall on your ass, Yo también we've tengo designed vértigo, a pero scene coño, to que put saltar a your una skills to colchoneta. the Si hay que test. hacerlo, hay que hacerlo. Pues Right when I heard, I was like, utilízalo a tu favor like, para this is actuar gonna be mejor. awesome, and I think that I'll be able to act and won't look nervous because looking around, all the other girls just look scared to death. Let's get these girls ready to jump. Jump like you're landing on a bed or a mattress. I was so excited. I don't have a fear of heights at all. I'm definitely a thrill seeker and a risk taker. The next level is like you're diving, but you're going to flip to your back. The flip was really scary. It looks so much easier than it is. If you don't want to flip your Es feet, you difícil, wanna no flip es to your back. tampoco, pero tampoco hay que saber caer. Por ejemplo. Now, this
is still an acting challenge. You will be judged on how well. Qué raro, con lo cómodo que es el corte alto, con lo cómodo que es ir con un pantalón que te va por aquí. Sí, sí, lo cómodo que es. Claro, suerte que la gente hasta 2016 no lo descubrió, que era cómodo ir con el pantalón alto. O sea, lo llevaron desde los años 20 hasta los años 70 y luego vieron que no, mejor bajarlo porque quizá apretaba un poquito por la parte de arriba y además que hacía cuerpo de saco de patatas o de pañal de bebé gigante, pero oye, no, suerte que ha vuelto, suerte que, mira, qué gente, mira qué incómodas van, pobres, con el pantalón por debajo de la cintura. Qué incómodo, de verdad. Qué mal queda, qué incómodo. Here's your motivation. You're being chased by a homicidal maniac to the edge of that window. Now you have a choice to make. Die at his hands. Tienen que estar pasando fatal. Well, you're gonna jump. And I want to clearly see your moment of decision. The girl who impresses me the most with this scene wins a guaranteed callback and buys herself at least one more week. Vale, o sea que la que lo haga mejor es inmune. Ya está. You can't win. Everyone got it? Los subtítulos también son. All right, Sarah, you're first up. I want to see it, girl. Bring it to me. Sarah. Esta está ahí en la línea de lo hago mal y lo hago regular. Está ahí en la línea. Definitely still in the moment and the thrill and the excitement and the fear. There was no thought about the immunity challenge or any of the people down there. All I could think about was like, someone's gonna come and kill me. Action! Ah, no. De lo que os digo, ni tan mal. What I had done, the actual moment of fright was very real. I thought I did a pretty good job. Nada mal, de verdad que nada mal. You're up. Because of all the criticism that I had yesterday, I'm just gonna be as honest in my performance as I possibly can. Action! Ay, madre mía. Marissa is too much of a theatrical actor. Sí, es que es muy exagerada. Very unbelievable. Sí, la es que fingiendo que casi se cae. Tú directamente ni has actuado, o sea, has hecho un... Voy a prepararme para saltar y salto. Claro. Parecía que estaba participando en un salto de las Olimpiadas, sí. Ahí está. La otra, exagerada, sí. Le hace un poquito más así mientras gritas. Sí. Sobreactuadísima. La mejor la primera de momento. Michelle's was the most comical performance and push, entirely pushed. Action! No está mal, pero pobre. Es que no ha hecho nada. Es que realmente... O sea, la primera es la única que se ha tomado su tiempo de que veas que realmente que la están persiguiendo, que está asustada, que se encuentra entre la espada y la pared y que su única alternativa, aunque le pese, era saltar. Es la única que lo ha mostrado. Todo el resto es un... ¡Ay, qué miedo tengo! Me tiro. Pero parece que tengan más miedo a que se tienen que tirar, a que realmente tienen que fingir que es la única salida que tienen. O sea, aquí la idea era fingir que tu única salida era saltar. Pero no, la mayoría lo que están haciendo es... No, voy a hacer que estoy un poco asustada y luego salto. Buenas, gracias, Jones. Go to it, Lena. I'm really scared. But I'm gonna use it. Action! A ver. Aparte de que ha mirado a cámara. ¿Qué salto de fe es ese? O sea, sí, tenías miedo, pero no has actuado. That was your sexiest performance yet. I didn't. I pushed myself in tears and everything. No, lo ha hecho bastante. Lo ha hecho, a ver, mejor que la mayoría, pero no mejor que la primera. Throwing me out of a window did make me nervous.
flipping myself. That made me nervous, and that's what I used to fuel me in my acting. A ver, ¿qué haces, colega? Confiamos en ti. Muy bien, fantástico. Es que por eso ganó. Es que flew out head first. It was just crazy. Es que realmente en esa situación lo más realista es tirarte de cara, no tirarte ahí a lo virginal. O sea, la cosa es saltar hacia adelante. No, se supone que no sabemos dónde están saltando. Si a un camión, si al agua, si al suelo, si hacia dónde. Pero sí que es cierto que la mejor forma es la de ella. Y además les han explicado. O sea, tirarte hacia adelante es más espectacular en pantalla que tirarte hacia lo palillo, como si te tiraras a una piscina. Además, ha hecho lo que hablábamos. Quiero ver tu miedo a que alguien te sigue, a que tu única salida es eso, y realmente que tienes miedo a que no tienes alternativa. Esta chica la ha hecho genial. Es que fue la ganadora porque es que tenía que ser. Es la que mejor lo hace. Con diferencia. Con diferencia, ¿eh? Esta la ha hecho bien, pero la otra le ha dado el punto que necesitaba. El punto extra. But I really don't have a doubt that I'm going to do this. Action! When you're not up there, it doesn't look that scary. But then when you're in that extreme heightened situation, it was pretty crazy. Action! Action! Yeah, I'm not, I can't, I was just so shocked. I was totally disconnected from what I should have been feeling to do the scene. Jessica, yeah. what do you want to do? I want to do it. I just know how I get when I get scared. Think about it for a second. Action! I was standing on the ledge, Esta se ha completely bloqueado. terrified. Esta es la bipolar, sí. But I want Pero the no lo guarantee es, callback. lo digo yo. O sea, She por was su being forma de actuar. so overly dramatic. I've worked out a Es little muy surprise dramática, for you, and that is a night on the Muy town. exagerada. De golpe me río, de golpe lloro, de golpe grito. Do you realize how ugly you are? Action! We're in our immunity challenge, and Jessica is definitely freaking out about jumping out of the window. I don't think she'll be able to do the jump. I pretty much knew I wasn't going to Que jump, claro, so eso I no just es used miedo. how I was feeling to do the scene. Eso es otra cosa. Pissed me off Es because she was frustración, being es so overly dramatic. dramático, pero no es miedo. Everyone was nervous, but of course she was the one that had to make a big scene about it. It just gets exhausting. Just either do it or don't do it, but don't like be up there and cry about it. Sorry, I couldn't do it though. I couldn't. I guess I failed, but I really did go through with the acting part of the challenge, and that's what was most important. Great job, ladies. Thank you. That leads me to my choice for the winner for this competition, Tanitra. and that is Tanidra. Hombre, es que la ha hecho la mejor. Tanidra didn't win this thing today because she No, did the no es el double malo. loop-de-loop, A ver, es whatever que that- hay una cosa que la gente tiene que entender. Por mucho que tú tengas un sueño, por mucho que a ti te haga ilusión, por mucho que te hayas hecho algo toda tu vida para poder llegar a alcanzarlo, si no sirves, no sirves. Y punto. O sea, imagínate que yo quisiera ser bailarín de claqué y tengo 2 pies izquierdos. Obviamente, puedo esforzarme toda mi vida, puedo intentarlo, pero si no sirvo, no sirvo. Al menos para competir, o al menos para llegar a ser alguien. Si quiero participar en las fiestas de mi barrio, pues quizás sí, porque aparecerán las 4 abuelas y mis 4 familiares que me dirán, ¡bravo! ¡Qué bien lo has hecho! Pero si realmente quiero triunfar, tengo que tener un factor en consideración de que la gente no vive para mí y a mi alrededor y para mi beneficio. ¡Ah, es que
Yo hago lo que puedo, ya me esfuerzo, como hacen muchas veces en todos los concursos estos. Siempre lo mismo, siempre tienen la misma puta excusa. Tatuadores, cocineros, actrices, maquillaje, de moda, todos. Todos cuando los eliminan siempre tienen la misma excusa. Yo podía haberlo hecho mejor, pues haberlo hecho. Es que he dado todo lo que he podido. Muy bien, pues no das más de sí. Es que no he podido demostrar todo lo que soy, pues haberlo demostrado. No das más de sí. Y punto, ya está, no sirves. El mundo no gira a tu alrededor para cumplir tu sueño. Pues lo mismo aquí. Si no sirves, no sirves. Ya está. Hay gente que lo hace mejor que tú. Asimílalo y acéptalo. You're our winner today. Congratulations. You have a guaranteed callback. It feels great to have won immunity because it was twice that I had won it. It just guarantees me that I was going to be here for another week. This was an incredibly intense exercise. So I've worked out a little surprise for you, and that is a night on the town. Hit the showers and Noche get de dolled fiesta. up because there's a party bus coming to take you to Hollywood's new Les ha hecho más hotspot, ilusión the saber que se van de Supper fiesta que participar en cualquier mierda de esto. Muchas gracias, Favoy Slim. Ya os digo que no todas, ni la mayoría de ellas, pero más de una de las que está ahí, su sueño de actriz es este. El estar invitadas a fiestas, el que las reconozcan, el ser el centro de atención en ambientes más lujosos. O sea, más de una de las que está ahí, eso es su concepto de ser actriz, no ser actriz. And just have a good time. So first thing I do, give me a rum and coke. Large. Large as possible. A ver cuánto tardan en empezar a liarse entre ellas. Para hacer, no de que se gusten, sino de hacerla. A ver lo que tardan. Whenever you think like that, it usually turns out to be a bad night. Captain! I'm Jewish. I gotta know how to eat these things. Sarah said it only takes her 3 or 4 drinks to be like really, really drunk, but she was well on her way. You today? What did I do? Extra challenge. Oh my god, I don't even want to know, guys. You're like, that moment where you're just like, Está imitando a la Kyla. absolutely nothing. I might as well go over the top. I think that you are more capable of giving a more truthful performance. I felt like it was entirely fake. Out of the blue, Sarah says something negative about my performance. Well, that's something we should work on. I just look at Michelle and I can see her like seething inside. I'm like, oh no, oh no, oh no. Excuse me, Sarah. If you want to pop an attitude, you're popping it with the wrong girl. I really don't feel like any of my Ya, performance bueno, has ya shown that están I'm picando. a horrible actress. I wasn't saying that at all. I would love it if you did help me. I really would. Again, this is me being misunderstood. I'm an advocate of constructive criticism, and I would think that Michelle... Ojo, una cosa es una crítica. Yo no digo que le haya hecho mal, pero sí que es cierto que a mi abuela hace unos años hacía un curso de una vecina de su edición de escritura donde criticaban los escritos cada uno y la vecina se puso a llorar porque lo criticaron y según ella lo hizo con amor. Ya está. Te digo, Aitor, la de veces que nos ponen comentarios en las películas cuando hablamos más de ellas, es que no se puede despreciar el trabajo de alguien. Hay que entender que esa película había personas trabajando. ¿Y qué? Que porque trabajan ya no se les puede criticar mal. Ni se les puede... Hay palabras tabú en el mundo de la crítica. Porque son demasiado fuertes. O son críticas que no son constructivas. Como decir que es una mierda. Pero cuando dices a alguien que es una mierda, eso ya te está diciendo en parte de una crítica. No tiene, o sea, constructivo, depende. O sea, no creo que toda crítica deba ser constructiva. Tampoco te digo que toda crítica deba ser destructiva. Pero entre el blanco y el negro hay un montón de grises. ¿Sabes qué quiero decir? Y ahora esta chica, el problema es que sí, yo es que te he hecho una crítica constructiva, pero quizá no venía a cuento, quizá yo no te la he pedido, quizá no la necesito de ti, que eres una actriz igual que yo, que está aquí preparándose o estudiando, o tal. ¿Quién eres tú para darme a mí una lección
que no viene al caso y encima estando aquí de fiesta y borrachas. Entiendo el punto de esta. Sí que es cierto que tiene razón en lo que le ha dicho, que esta pues exagera mucho cuando hace las actuaciones, pues se cree que muy diva. Pero no es ni el momento, ni el lugar, ni tú eres nadie para decirme a mí cómo debo hacer yo las cosas. ¿Te lo he pedido? Ah, pero es constructivo. Ya, pero yo te he pedido que me hagas una crítica. Te he pedido consejo, una crítica. O sea, no necesito que me vengas tú de gratis aquí delante de todas las demás a dejarme en ridículo diciéndome que soy mala actriz. Es que ese es el punto. Ah, pero pero hay que hacer críticas. A ver, ojo, depende de dónde, cuándo y por qué. Would appreciate and understand my bluntness. ¿Ves? Pero Michelle debería aceptar mi franqueza. Pero yo es que soy una persona muy sincera. Hay una línea muy frágil entre la persona que dice que es sincera a la persona que es una arrogante. En el sentido de... yo es que voy con la sinceridad por delante. Puedes ser muy sincero, pero hay veces que no necesito tu sinceridad para nada. Nadie te la ha pedido. Nadie te ha dicho, nadie te ha dado, ¿cómo se dice este dicho? Coba en este entierro. O sea, nadie te ha preguntado tu opinión como para que estés aquí dándomela. Por mucho que para ti sea, que soy muy sincera y es una crítica constructiva. Overstep your bearings. Like, do you understand what I'm saying? It was just really bad after that. Stick to what you say or don't say it. So, please, Michelle, just no. First of all, this girl's drunk. She's getting emotional. Luego está esto, que esto es lo peor, que es de esto. O sea, no viene a nada, estás borracha, le sueltas una puya ahí a tu compañera, la cual está compitiendo contigo. Te enfadas porque, pero yo solo era sincera y una crítica constructiva, es que no puedes entenderlo. Y cuando le contestas de que, pues que te interesa cero y menos o una mierda lo que ella opine, ya está. Ay, pero yo solo quería ayudarte, yo solo quería a todo el mundo a decirte, ay, pobrecita, es verdad. Oye, pídele disculpas, que solo quería ayudarte. Joder, es que mira cómo eres, qué egoísta, no aceptas la ayuda de nadie. Ya está, ya ha creado un victimismo alrededor suyo y ha conseguido lo que buscaba, que era que la otra, a la cual ni pintaba ni cortaba, ni estaba ahí haciendo nada, ni decía nada, ha quedado como la mala de la película. Porque encima ya es una persona de la cual se le nota que es un poquito diva y subidita. Pero encima ya la dejas peor. Esto es puta manipulación. Esto es chantaje emocional. Y esto lo hace así de gente. Que encima van de luego de víctimas. Así. If you have something to say it to me. Like, no, then I'm gonna say something back to you. You guys make me feel like sometimes. It might be bitchy, sure. And I just don't want to have to always feel like I'm walking on eggshells. And that's how I feel this house, and I hate it. A lot of girls were getting really drunk and no es caminar sobre cáscaras de huevos, que si nadie te ha preguntado tu opinión y tienes que darla porque tú eres muy sincero y porque te has salido, pues acepta también, igual que tú haces críticas constructivas, acepta que el otro te diga, me importa una mierda tu opinión. Porque cuando tú expones una opinión sobre alguien o das una crítica sobre algo, tienes que entender que ese algo o ese alguien te replique, como sea, para bien o para mal, tienes que aceptarlo, forma parte de ello. Pero no, la gente le gusta mucho de yo te suelto mierda, pero luego como me digas tú algo a mí me estás atacando. Y eso así, en internet, lo veréis así. Lo veréis así. What's going on? I'm Drama queen. I'm Sí. do you wanna get I'm gonna throw this plate at your face if you say that one more time. Lena is talking about ghetto black ebonics. She's mad at me. Shut up, really. She's being defensive because she's, of course, the token black girl. What she said offended me. Someone needs to tell her to shut up. And I think that may be me. I think Lena can just be kind of simple-minded sometimes. I know that she's not a racist, but it just created a huge amount of drama. Hey guys, truthfully, I think this was a brilliant idea. I'm really glad we went out. So we get back on the bus. Everyone's still very tense, not necessarily best of friends, kumbaya buddies. O sea, creo que lo que ha pasado es que la asiática, no, la que tiene rasgos asiáticos le ha dicho a la Tindra, a la negra, que es porque es un símbolo, ¿no? Que es porque que se cree mejor porque es el símbolo negro del de esto y la van a tratar mejor. Algo así creo que le ha dicho, ¿eh? Creo que le ha dicho por eso. A ver, no es racista, es ¿cómo decirlo? En el caso de la Tindra no es verdad. La Tindra se está ganando el papel por quien es, no por su color de piel. Pero sí que es cierto que
Creo que es una tontería lo que le ha dicho en este caso, porque no tiene nada que ver. Pero ha querido jugar la baza de... Tú en realidad no eres buena, solo te quieren porque está de moda coger actrices negras. Y eres la única que hay aquí, así que por eso te tratan mejor. Pura envidia, porque ha demostrado perfectamente que es buena actriz. Si fuera otro rollo, si fuera el caso de que es como la Kyla y aún así la lavaran, entendería que se lo dijera. Pero vamos, ha soltado una subnormalidad como una casa. Solo porque no tiene argumentos para atacar su actuación, porque sabe que actúa bien. Ninguna me parece atractiva. No, la verdad. Físicamente me gustaba la Kyla, la que se fue. Pero de cara no. A mí físicamente y de cara no me gusta ninguna, ¿no? Son todas muy genéricas. Son genéricas, no tienen nada especial. O sea, me olvidaré de sus caras después de ver el programa. Way too drunk and crying. You continue to drink your, like 6, cranberry, No, whatever? Sarah, actually not. I didn't make a fool of myself, and I didn't drink a lot, as did you. I had half the amount you had. I'm sorry that I weigh like maybe 50 pounds less than you. So as soon as Sarah said that, I already knew it was just on a downward path. I don't know what I did to provoke her or what happened to make her say that about me. Sarah, I don't even take that to offense. I don't even give a whether you take it offensively or not. That's how much you mean to me. And then I got just really upset and pissed off. Do you realize how Luego usará la excusa de no, es que estaba borracha. Perdona por lo que te dije, te quiero I mucho. was like, and like everybody in the bus was like, I am Jewish. Don't say that. I'm not going to I mean, deny now the fact that that I'm sounds Jewish. stupid. She was attacking me, so I was defending myself. And then her attack back was, well, you're an ugly Jew. Well, don't talk to me like that, Sarah. Don't. That's not okay. You're making a fool of yourself right now, insulting people for no reason. Just stop. Just let it go, girl, okay? There was no holding back. Se ha defendido diciendo que la ataca porque es judía. ¿En serio? Jessica is a hypocritical, insecure girl who is definitely bipolar Sí, bipolar and es. doesn't own what she says. Pero tú también eres un poco imbécil, también te lo digo. Y niñata, inmadura. La otra sí, la otra es una hipócrita y bipolar. Pero tú eres una niñata inmadura. To add insult to injury, the bus breaks down. No, esto forma parte. I think we got some problems with the bus. Just swell. You know, just figure it out. What? I hope no one's afraid of the dark. Yeah, of course. Wait, what's up, guys? Are the doors locked? Creepy, dude. Hay veces que no sé si están fingiendo, haciéndose las tontas. Formal training in stage combat. Oh, I get paired up with my girl, Tanidra. oh, you done f***ed up now. Queen is just stupid. Realmente quizá la más guapa, así en general, es la Tanidra, Like, okay, what's going on? Pues tampoco es mi rollo, muy común. Tiene los rasgos muy comunes. Pero bueno, si me tuviera que quedar con alguna, seguramente, quitando a Kyla, sería Tanidra. Ay, el Billy. Madre mía, fingidas que sois. He follows me everywhere. I don't know what to do about it. Let's talk about this week's Director's Challenge, shall we? Right. In many horror roles, the starlet is chased, tortured, and terrorized for the entire movie until she finally reaches her breaking point. She's had enough. All her friends are dead. She's pissed off. And damn it, she's not gonna take it anymore. That's the turn we want to see from you in this week's Director's Challenge. No me he enterado. We've created a scene for you where you get to go from terrified to fighting back. From vale, o sea, te pasas de víctima a heroína. Vale. Are you guys ready to kick some homicidal maniac ass? So grab a Se les va a ir la olla, se les va a ir la Acting olla. class with John tomorrow is going to be hardcore. All right, I'll see you soon. Come on, dear. Oh my god, it's a real scene. Are you guys excited? I'm reading it. Shush. Don't shush me. It's exciting. Madre mía, colega, tranquilita, Michelle Pfeiffer, joder. No, pero es para el día siguiente. Claro, no van a pelear borrachas.
We have homeless class today, and Mal, reading estas the tienen unas script, ganas de I'm darse más guessing de it's una. probably going to Y be os digo some que type of stunt va a haber work. accidente aquí, Tienen ganas de endiñarse alguna buena hostia. As you know, in the horror genre, there are those moments when our leading lady runs for her life, terrified. There are those other moments where she makes the decision to stand and fight. You got your director's scripts, right? At the end of the scene is a tricky little fight scene. You remember Scott Leva? You remember Katie Eishen? They're gonna teach you how to stunt fight for a camera. If you're gonna take out this guy with some roundhouse kick to the ribs, we best be able to sell this. So I've never had any formal training in stage combat, but I've definitely smacked a bitch in my day, so I think I got this one in the bag. Estúpida que eres, de verdad. No puedo con ella. Es que es muy tonta. Ready? So this morning we had a stage combat class, and we learned how to do some somersault things and stabbing motions and punching and being punched. Don't lean into it. Good. You know, I'm Asian. We all know Kung Fu and we all know karate. So I'm like, let's bring it on. In the script, it said you go and you try to stab him, he grabs your arm, throws you, and then you come around and Es que se ponen tan tiesas para pegar, que es lo que queda mal. O sea, es que como que tensan todo el cuerpo. Voy a pegarte. Entonces, se ponen así y te pegan. No, tía, pega como si fueras a pegar. Estás actuando, cojones. Muy bien se te da el drama, pero coño, aprende a pelear también. O sea, a fingir que peleas. Yo no me he peleado en mi vida, pero a ver, lo que no voy a hacer es ponerme así, a tensar los músculos y hacer así. No, cojones, pega así. Claro. Y ten la suficiente destreza como para frenar a tiempo y que tu compañero te coja el brazo. O sea, si la escena es que tu compañero te va a coger el brazo, no tengas miedo, tío. Muévelo del todo. O sea, yo cuando hacíamos escenas de tortas, de patadas, de peleas y tal, confiábamos en el compañero, en el sentido de que él te vería, él va a hacer el movimiento, por ejemplo, de mover la cabeza hacia atrás, mientras yo estoy moviendo la patada a su cara. Obviamente es un trabajo en equipo y tiene que haber una coordinación. Yo tengo que ir con cuidado de no pegarle la patada de verdad, pero él también tiene que tener la coordinación de apartar la cabeza a tiempo. Entonces, pues se practica más lento y tal, pero en ningún momento haces eso como... vale, aquí me van a parar, pues ya me voy parando yo. Que es lo que hacen muchas de estas. Es, vale, aquí me van a coger, pues aquí me freno yo y así... lo hago más real. No, tú haz y que te pare otra persona. Es como lo de coger del pelo. Seguro que habéis visto un millón de veces en las películas y cosas así, coger del pelo y arrastrar a alguien. O sea, tú no tengas miedo, tú coge fuerte del pelo. Es lo que nos enseñaban siempre. Tú coge bien y aprieta. El trabajo lo hace la persona que está en el suelo, que por eso suelen poner, imagínate, yo tengo cogido el pelo de alguien, ¿vale? Y esta mano es la otra persona, o sea, el que está cogido. Cuando hacen así y se ponen la mano, ellos son los que hacen la fuerza para que parezca que me estás tirando del pelo. No el que tira del pelo, sino el que está debajo. De ahí que muevan los pies para arrastrarse y tal. Pero el que está arriba, el que está cogiendo, tiene que coger con firmeza. Incluso hacer fuerza como si quisiera tirar del pelo. Porque si no, no queda real. Y estas chicas parece que eso no lo pillan. Porque fingen tensión. Si me tenso parece que pego, ¿sabes? No va así. That was very good. Katie, thank you. What we're gonna do is pair you off. One will be our heroine, and one will be our bad guy. Remember, this is the acting part. In order for us to believe this, the emotion's gotta be real. So, Lindsay and Jessica, come on. Linz, you be the stabber, please. Okay. You bastard! Use your head, put it all together like a dance. Yank it back, keep it real. You bastard! ¿Veis? ¿Veis lo que os digo? Es que... Keep it real. Fijaros cómo lo ha hecho. O sea, you bastard. Entonces, ya se tensa mucho. Se tensa mucho y voy a por ti. ¿Sabes? Es como... No, es muy ridículo eso, tío. Es muy ridículo. O sea... Finge que quieres pegarle de verdad. Igual que os gusta tanto y que todas vosotras lloráis también. Lloráis todas fantásticamente. ¡Uy, mira cómo lloro! ¡Mira cómo me asusto! Pues lo mismo para pelear. O sea, no necesitas estar enfadado o saber pelear para fingir
que vas a pegar a alguien. Obviamente no pegarás igual que una persona que sabe luchar, pero tu trabajo es ese, es fingir que sabes hacerlo. Para eso hay una coreografía. Pero no. Not bad, Lens. Mira, ahí se ha visto perfecto. Ahí se ha visto perfecto. Mirad a esta, Mirad lo que hace. Daos cuenta lo que le pasa con el puño. Porque la otra no ha llegado a cogerla. La ha cogido, no la ha llegado a coger del brazo como debería. Y ahí es donde se ha visto que la de verde ha frenado el brazo porque esperaba que alguien la cogiera. No, tú tira. Hasta con todas las consecuencias. Tu compañera es la que tiene que cogerte el brazo. Si no permites que tu compañera haga el trabajo que le toca, se ve fingida la escena. Y es lo que les pasa a estas dos. Dos egoístas, dos personas que no saben trabajar juntas, o que no han trabajado juntas ni van a trabajar en su vida. Esta, ya veréis, fijaros, Fijaros el puñetazo. ¿Lo habéis visto? Lo voy a poner más lento. Sí, me parece importante. Mira qué ha pasado aquí. Este brazo no la ha llegado a parar. Se han descoordinado un huevo. Pero esta ha frenado porque realmente su intención nunca fue la de ir a pegarle. Y eso se nota en cámara. Coño, tu intención debe ser pegarle. Hazlo. Jessica, it's coming off very unnatural, almost es muy mal, no es natural, es muy falso todo. Jessica is good at playing crazy psycho because she kind of is. Mírala, por Dios. You look crazy. You're supposed to be Y se queda con el resto del cuerpo no existe porque tiene parálisis cerebral y medio cuerpo está en ictus. ¿Y el resto del cuerpo qué hace, hija mía? ¿Qué hace el resto del cuerpo? Okay, go back again. It just feels planned and forced. Do it again, come on. O sea, ¿tú ves normal que alguien... O sea, ¿os imagináis a alguien de verdad peleando diciendo "You bastard" y dejando un brazo ahí colgandero? El brazo colgandero. O sea, ¿no se dan cuenta que... O sea, no entienden el concepto. Con el otro brazo, algo tienes que hacer. Ponlo en tensión. Muévelo. Que haga algo, ¿no? No un brazo así. ¡You bastard! Y el otro brazo se queda ahí como muerto de... ¡Ay! Es verdad. Que no me ha dado un ictus. Es que son inútiles. De verdad, son muy inútiles. You're still in your head. You're thinking too much. I see you thinking, not reacting. A good actor reacts, doesn't act. I don't know why it was so heady or whatever. I feel like there's more to me that I haven't gotten the opportunity to show. ¿Qué os he dicho? La frase de los perdedores, la frase de la gente que no da más de sí, la frase de los que en su casa les aplauden porque... ¿Sabéis qué decirte? Porque han hecho un dibujito de un señor de palo y no se han salido de las líneas. O sea, no he tenido la oportunidad de mostrarlo. No llevas aquí 3 semanas, no llevas aquí 3 programas, no has hecho unas 7 pruebas y en ninguna has tenido la oportunidad de mostrarlo. Nunca, en ningún momento. Pues eso es que eres inútil. Si en 7 pruebas no has tenido la oportunidad de demostrar nada, es que eres inútil. ¿Qué tenemos que esperar? ¿A que venga el día santificado en el que algo te salga bien? ¿Para qué? ¿Para que ese día sea el señalado y al día siguiente no sepas trabajar? Giramos todos en torno a ti. Giramos el mundo en torno a ti. Oye, como ella no ha tenido el día, como ella no ha tenido la oportunidad, todas las demás chicas que estáis aquí trabajando y que sí, que estáis haciéndolo bien, lo siento, pero a la amiga Marisa hay que darle una oportunidad. Porque ella sabe que quizá a la 15ª vez, a la 15ª vez, le sale bien. Así que, un poquito de sororidad con vuestra compañera, porque no ha tenido la oportunidad de mostrarlo. ¿Me explico? Eso es lo peor que dice la gente en todos estos concursos. En todos. Masterchef, en Ink Master, en lo de los tatus, en todos los programas. En todos sueltan esta puta frase de perdedores. So I'm in limbo right now. Michelle, Sarah, Check me out. come on. Hold. Do not let that emotion overwhelm you. Make sure that doesn't control you. You bastard!
¡Ay, Dios! Oh, I want to believe that, and I'm not. It's way too big. I mean, Michelle's was just absolutely ridiculous. Now, come on, guys. It's almost like a silent movie. It's so big. Yeah, Lena, come on, let's go. Oh, I get paired up with my girl, Tanidra. You bastard! Okay, do it again. I think I hit Tanidra a couple times. Yeah, I meant to do that. ¿Veis lo que os digo? Esto es lo que tiene que pasar. Pues mejor que la cagues y sin querer le des a tu compañera y le pidas disculpas que fingir que no vas a hacerlo. O sea, es lo que dice el tío. A ver, ni lo exageres, pero contrólate. O sea, hazlo, pero mantén el control de la acción. Cojones. Pero tampoco la controles quedándote a medias. O sea, la idea es esa, es hacerlo real, pero controlando tu situación. Para eso es un actor, eso es una actriz, una persona que sabe controlar distintos rasgos, distintas emociones, distintas acciones. Ese es tu trabajo. Se supone que para eso habéis estudiado. Para aprender a hacer esto. Pero daos cuenta que aquí todas han estado en escuelas súper caras, todas han hecho de actrices en películas pequeñas y todo, y la única que no ha estudiado una mierda es la que mejor lo hace. Que es lo curioso. Girl deserved it. I think she was really trying to hit me. Like she meant to do it and they covered it as an accident. Switch, please. And remember, you hit her, so she hit you. A It's ver, only fair. venga, Tanidra. I was pissed off. Lena's just stupid. Bring it on, sister. Someone just to kick her in the face. Oh, you done f***ed up now. You bastard! You think you're about to die. That was good. I knew I can do a good Es que daos cuenta, nos lo han cortado los hijos de puta, pero la Tanidra no ha puesto el brazo a lo muelle, como hacía la mayoría. ¡You're busted! Y ponían el brazo aquí en Madrid, ¿vale? Para hacer el efecto muelle y llegar hasta aquí. Tanidra ha hecho lo que haría cualquier persona. ¡You're busted! Y desde aquí, ¿sabes? Desde donde el brazo te da, que es desde aquí. O un poquito más arriba, pero no desde aquí, sino desde aquí. Y atacas rápido. Y ya está. job and I didn't. I was frankly disappointed. I completely. Es que es la mejor, la Tanidra. Es que lo demuestra con cada cosa que hace. So we're all at Homa's class. I think Tanidra was gonna lose it and knock somebody out. Oh, you done f***ed up now. Bring it on, girl. Bring it on. Bastard! Es muy bien. Ya está. Qué fácil. I should have dropped kicked her. That's what I should have did. But I'm staying strong because I want to stay in this competition. I kept my cool. Muy bien. Cool. Not bad. No está mal, claro que no está mal. It's not bad. Lo ha hecho muy bien. Keep it real, okay? Keep it real. Keep what we're doing here today in mind for this next director's challenge. Good luck. Class is over. We learned a lot. I'm definitely excited to go into the next director's challenge. We walk into this creepy basement. It looks like it's straight out of A a ver. Saw movie or Hostel or something. And this is where we're going to be shooting our scene. Welcome to another director's challenge. I think you guys basically know the scene. You're going to wake up, you're not going to know where O sea, you es are. lo que han estado and then leyendo, han suddenly leído el your guión, confusion han is hecho gonna práctica turn de to pelea terror. y You're ahora going to tendrán que see llevarlo a this cabo. ugly, massive guy coming in on you, your captor. And then you think you're about to die. And in that moment, you're going to find something deep within you, some type of strength, the transformation into becoming a kick-ass heroine. You're going to fight him using the fight moves you learned and beat the crap out of him. What I'm looking mostly for is the transition from being a helpless victim into being a hard-ass heroine. I want you to transition smoothly from confusion into fear, into anger, and then finally courage. There's nothing hotter than a badass scream queen. This is gonna be a blast. Woo! Everybody ready? Yeah. Okay, I'll see you in a minute. So we're getting all this blood put on us. We get Del dirty. miedo a la confusión, a la ira, al coraje. Ojito, ¿eh? In Inglewood. So it's my turn, and I'm completely in the zone. Hi. How you feel?
So you ready for this? Hombre, muchas gracias, Poe. Let's do it. Jessica looks like she's about to snap. Para cuando me But salga la she was cuenta not hacer un 12 acting. horas. It's just her personality being crazy. Action. El problema que tiene esta chica, y todo el rato me fijo, es que vive sin creerse ni lo que hace. O sea, ella está tumbada y está así. Ella está así, con la cara así. Como pensando, vale, tengo miedo, o estoy confusa, perdón, estoy confusa, tengo miedo, tengo ira, y ahora sí. O sea, el problema que tiene esta chica es que no sabe racionar las emociones. Ella es blanco y ya está. O sea, estoy confusa, tengo miedo, tengo rabia. Por eso parece tan bipolar. Por eso tiene ese punto tan bipolar. Porque es que lo lleva todo a lo más básico. O sea, no entiende que el miedo tiene una transición, que el miedo tiene un matiz diferente en cada situación. No es lo mismo tener miedo a que te atropelle un camión, a no lo mismo tener miedo a no saber dónde estás. O un miedo a que un señor te persigue. Son miedos muy distintos. Y esta chica no conoce esos matices. Esta chica es, estoy confusa, tengo miedo, estoy cabreada y ahora te pego. Eso es lo que hace. Y esto es el problema que tiene. No actúa. Parodia. ¿Ves? Ya está. ¿Dónde está la transición ahí? No transiciona de emoción a emoción. Cut. I want to see a little bit more of the need to survive. Okay. Okay, good. Let's go. Action. Cut. I think Jessica got the psycho down. Like when she held that broken glass in her hand, I was seriously afraid. That was so fucking fun. I really thought that I had a pretty kick-ass performance. I feel good about what I did. You looked No es la peor que ha tenido. I've done stage combat and I've done heightened drama. This challenge should be easier for me to be truthful and just be myself. So you ready for this? Yeah. Okay, let's do it. Action. A ver, la cuestión no es ni un comportamiento del todo natural, porque al final, de forma natural, cada uno reaccionamos de una forma muy distinta, y lo que se busca en una película es que la gran mayor parte del público se identifique contigo en esa escena. O sea, quiero decir, tú puedes ser una persona que diga, pues yo no me asusto así. Vale, pero la gracia de esto es, en la parte de cómo tu personaje se asustaría, la mayoría de películas de terror o las Scream Queens lo que buscan es que la gran mayor parte de las personas que están viendo esa escena identifiquen tu cara, tu reacción, tu movimiento. Porque si no lo identifica nadie, si actúas de forma extravagante, aunque tú seas así, es cuando parece ridículo. O sea, quizá ella en su vida real se asusta así. No te lo niego. Y para ella es natural. Pero ahí es donde está el trabajo de que tienes que intentar hacerlo más real, de forma natural. Es que es muy complicado explicarlo si no te lo saben mostrar realmente. Y esta chica, el problema que tiene es lo que dices tú. Se basa un poco en lo que ha visto en las películas, en una exageración que no tiene sentido. And cut! You seem a little bit lost right now. I think what you need to do is be truthful, to really go there and express it in your acting. Also, the moment when you switch. I really want to see that moment. So let's try it again. Thank you. Action. ¿Sabéis qué le pasa a la mayoría de estas actrices jovencitas, como la mayoría que están en este programa? Que se creen que porque aprendieron a llorar... O sea, estas niñatas, seguramente la mayoría de ellas a los 8 años ya sabían llorar fingiendo. Seguro, no lo dudo. Y se creen que con eso ya lo tenían todo hecho.
soy una chica más o menos atractiva, sé llorar, sí, mira, sé fingir que me cae una lágrima, sé gritar muy agudo, sé mover, sé hacer muchos aspavientos con los brazos, ya está, soy actriz, soy la mejor actriz que un director puede desear. Luego se encuentran en la realidad, llegan a estos castings, llegan a estas situaciones y les dicen, ¿qué haces? Ya, eres ridícula actuando. Ah, pero sé llorar. Vale, preferiría que no supieras llorar, pero supieras fingir que quieres llorar. Ese es el punto. No, pero no están pisando vídeos, coño. A ver, ¿qué quieres decir? ¿Que tendrían que fingir que les duele pisar el vídeo? Bueno, en realidad para estas situaciones sí que es verdad que el vídeo está ahí, pero es más importante el asesino que el vídeo. Se supone que es un acto de adrenalina, se supone que es una situación en la que, aunque el suelo estuviera ardiendo, tu miedo no está en el dolor que estás sintiendo, sino en el peligro que hay frente a ti. Eso es naturaleza humana. O sea, al final tu cuerpo se acostumbra a un dolor si hay un peligro. O sea, aunque tuvieras, yo qué te digo, una persona que se ha hecho un esguince o tiene una herida abierta, ¿por qué puede huir, correr, incluso con lo que debe doler eso? Incluso un hueso roto. Un hueso roto es más complicado. Pero bueno, una herida fuerte. Porque tu cuerpo segrega esa dopamina, esa adrenalina que le permite intentar sobrevivir. Entonces en una escena así, por mucho que esté pisando vídeos, lo que predomina es la supervivencia, que es que este tío no te mate. Entonces por eso la actuación del vidrio pasa a un segundo plano. O sea, lo de menos es el vidrio que hay ahí. She needs to be in a soap opera. Okay, Michelle. Action! Oh, yeah. Like, Sí, es she increíble, looked like Hulk. she's taking a freaking power dump. Okay. It's a little frantic. No power dumps, okay? The one moment I'm not Están flipando, está believing flipando is cómo the es posible que no le digan que es la mejor de to todas. wanting to kill him. Okay, yeah. Okay. Okay. Let's do it one more time. Okay, Michelle, this will be your last take. Esto es lo que ocurre, perdón que lo pare tanto, esto es lo que ocurre en un mundo en el que la gente se cree que todo es de purpurina y que las críticas negativas no pueden existir. Que a las películas no se les puede poner menos de un 5 porque hay personas trabajando detrás. Que nunca se le puede decir a una actriz que lo hace mal, sino a lo que te estás refiriendo es a todo lo alrededor de ella y no realmente su actuación. Como pasó con la tía de La Matanza de Texas, las cejas. Que mucha gente criticó su mala actuación y que era, o la de Scream 6, una de las de Scream 6, que también se les criticó la mala actuación, pero ella misma y un montón de gente se escudó en que lo que criticaban era su aspecto, su condición, que era mujer. Todo, vamos a poner una coraza gigante de pobrecita actriz que se están metiendo con ella porque la gente es una troll de internet y son todos unos o racistas o son homófobos o son no sé qué. Pero eso sí, toda la crítica que le han hecho real de su mala actuación, vamos a pasarla por alto. Y eso es lo que ocurre. Que esta gente no acepta las malas críticas. Cuando alguien les hace una mala crítica, se escudan en, o lo que hemos comentado antes, pero he puesto mucho amor, pero me he esforzado mucho, pero es que todavía tengo mucho que demostrar. Esas son las cosas que hacen que esta gente no llegue a ninguna parte. O sea, el hacer una crítica, el no poder hacer una crítica negativa a alguien y que se escude en toda la mierda que creen que le dicen por eso, es lo que hace que esta gente no evolucione y no llegue a nada. Y que cada vez tengamos peores productos de un montón de cosas. Y punto. Mira, un ejemplo muy bueno. En MasterChef, que alguno, no sé si lo habéis visto, programas tipo MasterChef, muchas veces les hacen una crítica, les dan un aspecto positivo de algo, por ejemplo, pues el punto de la pasta estaba bien, pero lo que es el acompañante de ese plato, lo que envuelve al resto de complementos del plato con el de pasta, no está bien hilado.
y responden: ah, pero la cocción de la pasta estaba bien, ¿no? Sí. ¿Pero has oído lo que te he dicho que has hecho mal? ¿Vas a aprender algo de lo que te he dicho? ¿O solo vas a quedarte con que te he dicho que la cocción de la pasta está bien? No, aprende de lo negativo. Pero no quieren, nadie, no, la gente no puede intentar aprender de lo negativo. If this were like not another teen movie, it would fit in perfectly because that shit was hilarious. Michelle. A ver, pero tiene que ser real hasta un punto. O sea, la gracia del cine es lo ficticio. O sea, quiero decir, si las películas fueran como la vida real, o sea, si las películas fueran todos documentales, te digo que la mitad de personas no verían ni el 80% de las pelis que existen. Porque dentro de lo que buscamos en una película es la ficción, o sea, un punto de realidad exagerado de forma que nos parezca entretenido. Porque si tú buscas la vida real tal y como es un coñazo. De ahí las snuff movies. ¿Por qué las snuff movies son un coñazo? ¿Por qué las películas de asesinatos reales o los vídeos de palizas en la calle o de atracos son tan aburridos en su mayoría, excepto los que se hacen más virales que la gente ve? Si tú coges de los... ¿qué te digo yo? De los 20.000 vídeos que debe haber de palizas en la calle, atracos en tiendas, todo, de esos 20.000, te digo yo que 19.998 son un coñazo y aburridos. Y no son como en las pelis. Pero habrá dos que tendrán un aspecto exagerado y dirán: ¡buah! Es que la realidad supera la ficción. A ver, la realidad supera la ficción, ojo, porque la ficción es una realidad exagerada. Entonces, pero ese es el punto que llega a entretenernos. Por eso, exacto, ¿ves? Lo de forjado a fuego. Exactamente. Ese es el punto. La película esta de Sandman, que os hablamos hace poco, ahí es donde lo decía el propio Verbogen. Es que un asesinato real es muy aburrido. Ver una muerte real es muy aburrida. Por eso hay un punto en el que tú ves, si tú realmente vieras un asesinato real, dirías: coño, pues yo los he visto mejor hechos. El mismo Verbogen lo decía. Eso Toetag, o sea, su productora, lo hacemos mejor. Claro, porque la realidad es muy aburrida. Porque al final los que vemos, los atropellos que vemos, ¿os acordáis de la niña en China? Aquella niña que se hizo muy viral, que la atropellaba un coche, pasaban viandantes y no la recogían. Ese se hizo famoso, porque ese era muy espectacular. Pero casos de esos, así. Pasa que no son tan llamativos. Son más falsos, más aburridos. No tienen nada. Entonces, la gracia de esto es que sea real, que una persona pueda decir: ¡wow! Parece de verdad, pero que tenga el componente entretenido y exagerado para que realmente me cree me cree alguna sensación. Porque la vida real es aburrida, aunque la realidad supere la ficción. Pero la realidad supera la ficción en un caso de cada 1000. Thought that she had done good until she got back into the tent. All the girls were laughing when really I'm trying to do a very serious scene. It definitely was a little upsetting seeing that. Action. And cut. That was really good. When you have the change, I'm missing that transition there. You're just instantly going from scared. Es lo que os digo de las transiciones. Es que no transicionan, tío, no transicionan. Es el fallo que tiene la mayoría de ellas, That was good. That was definitely good. You did exactly what I asked of you. I was feeling it, and I think I did really good on my performance. Good work. Action. Venga, nuestra amiga Canidra. Vale, I still confusión. try my hardest even though I do have immunity this week. Oye, pero dejadme ver a Tanitra. I kicked ass in the director challenge. Vale, miedo. Action. She looks so good on camera.
I knew that I had that tough bitch inside of me. Cut. Okay. Good. Sí, that's I was the last one to para mí go, muy and I was exagerado. prepared to do Bueno. work. Action. Visto lo visto. ¿Qué hace? ¿Qué hace con la lengua? Please go. Cut. I don't think that was good. You're doing something with your mouth at the beginning, and what it looks like you're doing is licking the glass. I know I'm not giving It just doesn't seem like you're begging for your life. It's way too quiet. After having watched everybody and seen what they were doing, I couldn't focus. Sarah, this is going to be your final take. I was just so uncomfortable, and I'm thinking about what I can do to act this. Was she playing the glass? What's she doing? Ow! Ow! Stop! Cut! I didn't bring it. I know you can do better than that. And I was disappointed. I was frankly disappointed. I was looking forward to seeing you do this scene. Oh my f***ing God. Sarah. I can't even f***ing Se vienen fathom arriba, that se vienen how arriba. ¿Creen que van a bad I just hacer? did. It was really work, and I haven't felt this badly about my work in like forever. I knew I could do a good f***ing job, and I didn't. Everyone has moments like Pero precisamente ahí es donde viene el punto de la actuación. Por eso es una película. Porque una persona cuando tiene miedo, pues o se queda paralizado, o corre, o lo que tú quieras. Pero tiene que ser visual. Tiene que ser algo que en una película sea entretenido. Y el ver el cambio, el tú... Piensa que en la vida real, cuando tú tienes miedo, no tienes un montón de ojos mirándote a ti y juzgándote. El por qué estás haciendo eso. Entonces tú reaccionas pues como te sale. Pero en una película tiene que el espectador formar parte de tu experiencia. Porque al final una película es para que el espectador sienta emociones. Y si tú no me transmites tu experiencia y te la quedas para ti, no hay comunicación audiovisual entre tú y yo. Y eso es lo que piden. Si yo veo esa transición de forma sutil, sin exagerar, me siento partícipe de lo que acaba de ocurrir. Ah, vale. O sea, he pasado de tener miedo contigo a sentirme empoderado contigo. Si tú lo haces y ya está, coño, ¿qué ha pasado? El espectador no recibe el estímulo. Pero si el actor tiene la capacidad de hacer esa transición fluida, natural y rápida a estoy asustado y de golpe me vengo arriba, me cabreo y voy a por mi asesino, el espectador lo siente y le acompaña. Para eso esa transición. Esa transición es para el espectador. Es la transición para que en la película tenga una ¿cómo decirlo? Que la película tenga una conexión contigo. Por eso la vida real es tan distinta. Porque en la vida real la gente actúa inconscientemente y punto. Pero mira, un ejemplo. ¿Cuántas películas has visto que alguien se esté cayendo de un acantilado, se esté cayendo de alguna parte y te muestren en pantalla esa abertura de ojos, ese momento de sentir la supervivencia y agarrarse a algo? Obviamente en la vida real eso no ocurre. Tú en la vida real te caes y te piden a coger a lo que puedas, a menos que seas un súper especialista y tengas la mano fría o tengas la frialdad de decir, me agarro. El resto del mundo lo que haríamos, me caigo y no sabría ni qué hacer con mi vida. Asustarme, cogerme cualquier cosa. Pero en las películas tienen que hacer que el espectador sienta eso. Entonces, lo que hacen es cuando está cayendo, normalmente pues te hacen un primer plano de ojos abriéndose, un movimiento muy sutil de, vale, ahí ha tenido el reflejo innato que podríamos tener todos de quiero sobrevivir. No sé si me explico. Obviamente no es natural, en la vida real no es así. Pero en una película se siente natural para que el espectador lo viva. Y sienta esa adrenalina en ese instante. Ese es el punto. Oh my God, I just don't even know I am. Por eso es diferente una película de la vida real. I can't remember the last time. Porque ¿para quién es una película si no es para el espectador? ¿Para quién es? Muchos críticos se creen que las películas son para ellos. No es para un crítico, no es para un pagafantas, no es para que ellos hagan una tesis doctoral sobre los 4 colores cromáticos de la fotografía, de la pared,
del acto 3 que ha hecho un director pedante de Italia. No, la película es para el espectador, para la mayoría de espectadores, para un espectador promedio, en la que un director, un actor, un guionista, un montón de gente trabaja para exponer algo, para mostrarte algo, para decirte, mira, he creado esto. ¿Qué piensas de esto? Luego ya puede gustarte, no gustarte, y al director decirle, pues me la pela que te guste, porque es mi obra y yo la he hecho para yo expresarme. Pero obviamente una expresión artística necesita un comunicador y un receptor. Si alguien expresa y no recibe, no hay arte, no hay nada. ¿Sabes qué quiero decirte? No, falta en todos los aspectos, música, cine, literatura, pintura, fotografía. Tiene que haber alguien que reciba el estímulo. Si no hay nadie que reciba un estímulo, no existe. Felt so shitty about what I've done. You know, I just completely bombed. Wow. That was a big surprise to me. Some of you who I thought were going to do the best did the worst. Some of you who I thought were the worst did the best. John, Shawnee, and I have a lot to discuss. Some of you will be summoned to the grand ballroom, and one of you, unfortunately, is going to be getting the axe. Jessica should be the one to go home. Everyone's worried, except for me. You're nuts. A ver a quién echan. The list. Me encanta cómo les trae la lista ahí en Garfield. Ladies! Oh no. The following actresses are summoned for judgment at the stroke of midnight in the grand ballroom. Sarah, Jessica, Michelle, Marissa, and Lena. One of you will not return. Woo! Let's go. I really still think I did a good job yesterday. I'm frustrated because I feel like no matter what I do in this competition, I'm just that girl who's just a shitty actress because she can't get out of her head. It's upsetting and concerning to me that the girls thought that my performance was like a comedy skit. But no one should count me out because they Yo creo que se va la morena, la Marisa. O la bipolar o la Marisa. No estoy seguro. O sea, o la rubia o la morena. La segunda o la tercera. Have been summoned for judgment, Esas dos, but for creo yo. different reasons. Tonight, 4 of you will receive a callback and continue to compete for a major role in Saw 6. And 1 of you is getting the axe. The 3 of us have reviewed your scenes, and we have something to say to each one of you. So let's begin. Sarah, please step forward. One thing I really appreciated about you yesterday is that you were very present to the fact that you screwed up. I didn't bring it. I know you can do better than that. And you definitely deserve props for that. Over the last couple of times we've met, I'm starting to get more and more worried about your total focus on the emotional stuff and pushing to get there. I warned you during the stunt class. Hold! Do not let that emotion overwhelm you. Make sure that that doesn't control you. It overwhelmed you there. It overwhelmed you in the scene. Everything I talked about. Sarah, you've been a front runner in the past, and you did do well in the window leap acting challenge. You get a call back this week. Sí. Please step to the Se ha side. librado, se ha librado. Lena, please step forward. You got a good beating the other week. Lena, you were great yesterday. You really took my notes, you were fun on set, and you were incredibly sexy La verdad que está, without trying. con lo mal que lo hacía, hoy ha tenido su momento, Sí, yo creo que también es un poquito diva, pero bueno, no lo ha hecho tan mal. And when I watched the scenes, you were the only one who took in what was happening and what you saw and let that move you. Lena, congratulations, you get a call back. And the 3 of us agree, you're this week's leading lady. Please step to the side. Digo, coño, ¿y esos aplausos? Sí, es que Marisa o esta está flipando.
Jessica, please step forward. La de Texas está flipando. Jessica, when you go into the strength stuff and you're kicking ass, you still seem to go to like this crazy place. Which is okay in some roles, but not the scream queen, not the girl who carries the movie. I mean, I'm looking at you from the time you walked in here. You're nuts. Every time I work with you, you give it whatever you got, but it becomes unwatchable. Unwatchable how? It looks like you're having some kind of mental breakdown. I would like to think that I can hire someone to play an axe murderer that's actually not going to kill me. But I like it. O sea, esta chica lo que parece es que desde pequeña ha conseguido todo lo que ha querido a base de dar la nota, de chillar, de ser imbécil. O sea, lo típico, me lo he imaginado. Es el veterano. Qué grande, Alucard. Me encantan las mierdas estas que tienes con el Streamloot. O sea, es la típica niña repipi. Imaginaos la típica niña de 12 años, de 10 años, 11 años, rubia, con su vestidito, con su tiara incluso, en la que va con su madre o con su padre por el supermercado y quiere algo. Quiere comprar algo. Y le dicen que no. Y que se pone a chillar como una posesa. Eso es esta niña. O sea, esa es la actitud que tiene, de mayor. Porque al final esa gente crece. Y es una niña consentida. Se le nota. Se nota que lo ha conseguido todo a base de tocar los huevos y de dar la nota. Y de chillona, y de gritar, y así es como actúa. Esa es su forma de actuar. Porque no es que de niña se cabreara, es que fingía cabrearse. Y como toda la vida le ha servido para conseguir lo que ha querido, fingir, chillar, cabrearse y luego ponerse súper riendo, es como ha continuado de esto. Y seguramente le habrán dicho... ¡Ah, qué guay! Has renovado la sub. Muchas gracias, tío, por renovar la sub. Eso sí que no lo había visto. Hostia, pues te lo agradezco mucho, que la sub de Streamloots es importante. Entonces, seguramente más de una persona, amigos y familiares, han dicho: joder, qué buena actriz eres. Cómo nos la has colado a todos. Desde pequeñita que te gustaba fingir esas cosas y siempre conseguías todo lo que querías. Eso es lo que le habrán repetido desde que es una niña pequeña. Y aquí se encuentra, creyendo que puede llegar a ser una actriz por no actuar, sino por ¿cómo decirlo? Por exagerar emociones y ya está. Take it easy on yourself, will you? Jessica, you get a call back. Please step to the side. Michelle and Marissa, you are this week's bottom two. Based on your work this week, either one of you could and should be sent home. But only one of you is getting the axe, the other gets a call back. Esta, la de Texas, esta de 21 años, pues lo mismo. Esta chica seguramente desde pequeña, en las obras de teatro del cole, las obras de teatro de la ciudad, seguramente por ser una niña súper mona, súper guapa, súper... mira cómo soy. Seguramente tendrá una madre que quiso ser actriz y no lo fue, y también habrá estado detrás de ella metiéndola aquí y allí, y siempre habrá conseguido los papeles por lo mona que es. Pero ha ido creciendo, tiene 21 años, se ha vuelto una diva, se ha vuelto una creída de mierda, y así es como actúa también, creyendo que todo lo que hace está por encima de lo que haga cualquiera, solo porque ella es ella. ¿Y cómo alguien va a hacerlo mejor que yo? Si toda la vida me han dicho que lo hago bien. Ya está. Pues esta es esa. Michelle and Marissa, based on your work this week, either one of you could be getting the axe. The other gets a call back. Marissa, some of the things we talked about last week I still think are very present for you. You do seem to get way too caught up in your head. I happen to think you're talented, but you might be more at home on the stage. And I appreciate the intelligence, but you're in your head. I'm not seeing progress. God, I've just been taking such a beating. The beatings are good for you. Maybe they'll help you be less theatrical and more natural. Michelle, wow. You know, I told Sarah yesterday I was disappointed with her. I was actually most disappointed with you. In the director's challenge, you were the worst, by far. You When I saw you afterwards, you were smiling so brightly.
At least with Sarah, when I talked to her, she seemed to know right away she had screwed up. Michelle, you give me 100% every week. This week, scene was ¿Veis lo que os awful. digo? Se creen que porque saben llorar ya... Lo único que saben hacer todas ellas es llorar. I work with a lot of actors that can make themselves this emotionally available. If I could have seen what I'm seeing right now, I'm a happy guy. For me, it's kind of hard because I didn't have a lot of emotional stuff happen. Que no os cree nadie. Que lo único que sabéis hacer es llorar. All that is okay, but the truth is, everybody has unhappiness. There are bad things in this world. We all have emotions. We all feel pain. We all feel sadness. We all fucking die. So that's there, and we all have access to that. And so can you, and you've got to find it and use it. On that happy note, there are reasons to send both of you home. Marissa, your performances have felt forced and unnatural. Michelle, when you're good, you're great. But when you're bad, you're positively awful. Marissa, you're still in your head. We asked you to get out of it last week, and you didn't. You get the axe. Ah, vale. Goodbye, and good luck. Ah, vale, se llama Marisa. Vale, qué susto. Digo, no se puede ir Michelle. Michelle, you get the call back. We're giving you one last shot. Thank you. Good night, girls. Get some rest. I am talented and I do bring my work. Maybe I'm not like the professional that can nail it on the first try yet, but I will be. And I will be that very soon. So all that really mattered to me was when they said that I am a good actress, and they know that. No lo eres. Because I know that. Eres una I actriz just mediocre. needed to hear it from them. O sea, no estás ni por encima de la media. O sea, no, ni para eso. O sea, no digas, no, soy buena actriz. No, no eres buena actriz, eres mediocre. O sea, ¿puedes actuar? Sí. ¿Que eres buena actriz? No, no te equivoques. O sea, no pasa nada. Es que es lo que hablamos siempre. No todo el mundo sirve para todo. Y con esa mentalidad de yo con lo que ya hago, ya soy. O sea, el problema de esta gente es que creen que con lo que hacen ya es suficiente. Ya está, se escudan en eso. Yo me esfuerzo mucho, yo doy todo lo que puedo, creo que han sido muy duros conmigo, es que esta semana no ha sido la mía, es que no sé cómo... ¿Me explico? Se escudan en ponen tantas excusas que nunca mejoran. Al contrario, empeoran. Y esa chica es de esas. De las que cuanto más tiempo va a pasar, peor lo hará, seguramente. Porque es más fácil excusarse en que todo el mundo está equivocado menos yo, que aprenderte tus errores y aceptar lo que hay. On Screen Queens, 8 actresses continue to battle for a breakout role in Saw 6. Oh my God! Jessica's unpredictable behavior I'm psycho! resurfaced during a frightening stunt that left her in tears. Kill me! At the director's challenge, Lena turned in her best performance. While Michelle's attempt to be a kick-ass heroine left the other girls in stitches. At the elimination, Jessica and Michelle Jessica Angela gets a shout more. So the girls walk in for Saludos. elimination, Hola, Carlos. and I noticed Marissa didn't walk past me, but Michelle's still here, and her acting is not believable at all. It's god-awful. Congratulations to Miss Lena Pants. I love being leading lady. I think I'm pretty versatile and I can do different roles like that. I definitely think I'm one of the better actresses here. I can definitely be a scream queen. Que la humildad en esta sala, ojito, ¿eh? This whole week. It was the worst performance. There's no emotion behind anything I was doing. Still, I'm Vale, gracias, unsure Aitor. on what exactly Me lo veo, no sucked te about my preocupes. performance. Te lo agradezco un montón, Aitor. I have a year of training. It's not like I'm just some Oye, ¿por qué no good-looking girl that they subtitulan ya? picked up on the side of the road. Michelle does use her looks and everything to her advantage, but she thinks that she's a better actress than she actually is. You're like, Michelle, when you're good, Como todas you're good, vosotras, but when you que todas os suck, creéis you're mejores like actrices de lo que sois. horrible. I am so happy that they gave me a second chance. I want to prove myself as an actress, and if anything, it needs to motivate me to do my best this week. Michelle's really freaking out about the judges, but for me, I'm still one of the only ones that haven't gotten any feedback.
I've never been in the judgment room. It's really starting to frustrate me. Hello, everybody. This week we're going to concentrate on a different type of scary movie. Yo también os digo que siempre he pensado que si existiera un programa de estos, un Cinema Inc. o un YouTubers Inc. o una mierda de estas, yo sería de los que eliminarían de los primeros, también os lo digo. O sea, me he imaginado muchas veces participando en alguna mierda de estas, y yo sé que yo sería de los primeros que eliminarían fijo. At the video store, you might find titles such as Return of the Living Dead 3 or Slaughter High. I'm talking about movies where horror and humor go hand in hand. Vale, películas de terror comedia. Miedo me da. Sometimes entirely unintentional, like in the clip I'm about to show you. Check it out. Do you know what it's like? You only knew what it's like being like this. You should have let me die. I hate him for what he's done to me. The actress is basically just a head. Was there a place for me on the outside with this? No, my deformed friend. It was a horribly written, a horrible black and white. First of all, like, hello, have you heard of color? Together we could have revenge. All right, so today you all will be acting out that very scene. Nice. You'll be playing the role of the head. Now, obviously, the dialogue is pretty rough, but as an actress, if you get silly dialogue, cheapo props, or even a bad es imposible una película en blanco y negro, una película clásica con un diálogo tonto. Take some classically campy horror material and elevate it. So whether you play it straight or for comedy, you need to overcome all those obstacles and make the scene better. The girl who turns in the best performance wins a guaranteed callback. Now, as you saw in the clip, you'll need a scene partner. But a warning, ladies. En realidad cualquiera podría parecer una actriz porno. For their acting chops. Men, come on out. This is Nick and Joel. Aunque ellos dos parecen más actores porno que ellas, también os lo digo. Grab a script, and I'll give each of you a few minutes to rehearse with your scene partners. See you in a little bit. So away we went. We started getting bandaged up and going over their lines with the two models, Johnny Bravo and Ken. Is there a place for me on the outside with this? They were like the worst scene partners ever. I've worked with guys that couldn't act, but that was scary. No normal mind could imagine something even more terrible than you. Blah, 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 blah. I hate him for what Lo he's han done puesto to ahí me. por guapos, I no was por buenos seeing actores. Nina and Michelle doing their straight up comedy acts. I hate what they've done to me. I might only be a head. The situation itself is funny. You don't have to be funny. So I had to push that away and just be serious with the acting. More powerful than any of them. No. When I'm preparing for a role, the most important thing is to feel that raw emotion. I need to go off into my own space and channel my energy in what I'm thinking, what I'm doing. You wanna try it? No, I'm keeping it a secret. You're keeping it a secret. He kept coming over to me. I'm like, no, just give me my space. I want to surprise you. I want to be in the moment. Okay, okay. And as I was working on it, I came up with what I was gonna do. All right, ladies, welcome back. Let's get it on. A ver. First, Miss Lindsay. Las cabezas. I was on a Nickelodeon show for 2 years. It's my specialty to take really cheesy dialogue and try and make it sound believable. If they want something real, I can give it to them. Action. Do you know what it's like? They should have let me die. I hate him for what he's done to me. What has he done to you? Something even more terrible than you. Is there a place for me on the outside with this? But together, we could have revenge. We are strong, more powerful than any of them. I tried to make it as genuine A ver, as possible, sí que but still over the top. Lo está haciendo because muy the como en la dialogue peli is que so han visto, bad, la verdad que it sí, muy becomes sobreexagerado, hilarious on malo. its own. Sí, lo está haciendo bien, lo está haciendo bien. Sí. Lo ha hecho divertido, sí. I hate them for what they've done to me. No. And I'm like, okay, where's the line? And I'm waiting, and I'm keeping character. I'm looking, because I want to look at him like, what the hell's going on? And then he says the line.
no normal mind could imagine. He was just horrible. Am I supposed to say something now? Acting is acting. As long as I didn't break character, I was fine. Okay, cut. You know what it's like. I kept it simple. I kept the seriousness of the character. I hate him for what he's done to me. I think I did pretty Me damn encanta ese good. cambio. Okay. Es puto maravilloso. But Sí, I ese just don't cambio think mola Sean mucho. appreciated it. Ese cambio es I'm just genial. ahead, and you're whatever you are. I have a Nah, different kind esta of no. funny. I'm more of your dry, satirical humor. Sí, So just sí. let me die. Claire's performance. Pero no pega aquí. Decent, I don't think she stood out with that character. O sea, entiendo lo que ha intentado, pero aquí no, el humor satírico este no funciona. Aquí, lo que han dicho es humor exagerado. They should have let me die. Comedy's my forte. No, esto ya es exageradísimo. Perfect. No. I hate him for what he's done to me. Her acting is a joke. It was the worst No, campiness ¿ves? I'd ever No, seen. eso ya es... No. Oh, God. I knew someone's there. Shawnee did say to make it our own, so I decided I was going to do a musical. But together we're strong, more powerful than any of them. Lena's like, oh, completely not based in any kind of No han reality. entendido el Like, ejercicio. what the No han entendido el ejercicio. Jessica. I definitely think most of the other girls went over the top, but Jessica's just out there. They always say keep it simple. But for this, I knew that I was going to go all out. Action. I know there's someone there. You know what it's like. Where in her right mind did she make that choice to go that Madre way? mía. No, my deformed friend. She played it like a handicapped deaf person. Madre It was mía. so raw. Haciendo de Slotty. I wanted to take it to a place where no one else would take it. Pero ¿por qué? The point of this O challenge sea, ya es was to suficientemente take ridícula la bad escena como para que encima tú la dialogue, hagas pasar por cheapo props, atrocious retrasada mental. co-stars, and elevate it. You gotta remember, the people La cabeza who que no wrote podía the morir. movie, directed the movie, they think it's Shakespeare. Most of you didn't respect the material, so you lost the reality of the scene. When you go over the top, you miss the comedy completely. Based on all of that, one person wins this challenge and wins a guaranteed callback. You cannot be kicked off this week. ¿Quién será? ¿Quién será? Ha habido dos o tres que lo han hecho muy bien, ¿eh? Don't even. Ha habido una que a mí me ha gustado especialmente. Creo que ha sido la segunda que ha salido. Que el cambio me ha gustado. El cambio de la comedia está guay. Ladies, the point of the challenge was to take a campy horror scene and make it better. It was your choice either to play it for drama or for comedy. Based on that, there was far and away one person who wins this challenge today. That's Lindsay. Really? Oh, thank you. Esta la ha hecho muy bien, you sí. managed to make this campy role not only entertaining, but believable. You have a guaranteed callback. You can't be sent home this week. All right, guys. Enjoy the rest of the day. Thank you. Es muy difícil, ¿eh? La comedia es muy difícil. Not the choice that Jessica Mira, yo lo que I was like, siempre he dicho que yo nunca he querido el papel de... Y me he negado siempre a intentar presentarme ningún papel de comedia. Me parece dificilísimo hacer comedia, pero dificilísimo. I don't think I did it too funny either. No, you were more on the vein that I was. Maybe you'll win the weekly Yo challenge, soy incapaz and then you'll de get a hacer un chance to papel de go in the comedia. room. Incapaz. Es muy It's difícil. stressful to go into that room. But then on the other hand, it's still El de esto de caer en ridículo es tan fácil. I've gone in the room. I'm trying my hardest to really make an impression on the judges, so they want to bring me in to tell me I did such a great job. Please give me something. El Stanislavski. Acting class is extremely personal, which is really hard if you're not comfortable with your coach or your mentor. Pero el método Stanislavski era el de ser el personaje, el de vivir en la piel del personaje incluso fuera de cámara. Ese era el Stanislavski. Welcome to another lesson. ¿Era ese? At some point, a scream queen's gonna have to scream. El de llevar el personaje a tu representación más absoluta como persona. Jack Sparrow. Johnny Depp hacía, creo, el método Stanislavski. Whichever the scream, we want you to be able to do it convincingly and also without killing your voice.
So, I would like to introduce you to Melissa Cross. Hi. Gritos, She's ha an expert dicho. in the art Sí. of screaming. She has a best-selling DVD called The Zen of Screaming. She works with metal bands like Slipknot. She works with many actors like Kevin Bacon. Ah, sí, mira qué So bueno. at this point, I'm going to hand you over to Una Melissa. profesora de Girls, gritos. you gotta have more Ojito, than one scream. You have to have an entire smorgasbord, such as that kind of scream. The voice coach was doing all these like gnarly screams. The woman must have been like 80 or something. So I thought it was great that she was like, you know, being like, Didn't hurt a bit. Tonta I could do sois. that over and over again. And I want you to be able to do all those kind of screams as well, without hurting your voice. All right, everybody, stand up. Now, screaming involves some throat tension, but we need to make it so that we don't tense so much. In order to do this, you have to expand your lower rib cage. What I'd like you to do is start very quietly with the consonant S. Louder, louder, louder. You feel that pushing down into the floor. That's called the T. It stands for tampon. It's getting one out without using your hands. T is for tampon, is pressing down the vocal cords as if you're pushing the tampon out of you. Yeah, her technique is really silly, but it kind of works. Whoa. Whoa! Okay, anybody hurt? I felt like it was straining. Let me work with you by yourself. I do not think that I have a good screaming voice at all. When I scream, I have like this like breaking point. Yo kind of, odiaba like, las voice clases and they de go voz. through Las puberty. odiaba. First of all, Uf, let's do. qué pereza me daban. I'm not believing you. Come on, you're like listening to your voice. You're gonna use the T at the same time. Let's do that again. See it go. Did that hurt? Sí. ¿No? You see how O sea, easy parecía it que is había when you rascado. stop listening to what you sound like. You're amazing, Melissa. Thank you, Melissa. Thank you. All right, let's put these screams to the test. I'm going to give you a scenario, and you got to give me your best scream performance. Lindsay, baby, A ver, you los come out of the shower. As you towel your hair up, it is falling out in clumps. No, parece más que... No, ya se estaba riendo. Cut. It sounds really good. Sí, se notaba I didn't eso. believe it. Se notaba que se estaba I define riendo. scream as being appropriate for the situation. Okay. Sí, Come no. on. Your hair Claro, tía. coming out in clumps. Vale, mucho, hostia, mucho All mejor. right, what about a Ah, muy nice bien. 3-pound Muy bien, muy rat bien. Mucho falls mejor, right sí. down to your feet. That's it. The most Bien. vile thing just pops right out of your stomach. Pero no he visto la rata. You're looking at yourself in the mirror. The killer appears behind you. The whole posing in the mirror. That part, of course, came totally naturally to her. We've all seen her do it. Come on. Anda, vete a tu casa. That's pretty good. No, no estaba bien, tío. No le digas que está bien. Eso no está bien. Wakes you up. Then realize you're still in the nightmare. There's so many different types of screaming, so I definitely wanted to show my versatility and do something different. I don't know what the Lena was doing, but she was over the top in this exercise. Ha empezado bien y la ha exagerado un montón. Sí, Look, sí. I don't know about that choice, but if you choose to cry, don't let it take over the scene. Well, obviously, when you pull in those emotions, tears are gonna come. But you know, honestly, I think I did the best. You get into an elevator, 50th floor. Es lo que os digo, es que lo único que saben hacer bien es llorar. Entonces lo aprovechan para todo. Daos cuenta. Es que a mí me creen que si muestran que lloran, van a decir, ¡guau! Un Oscar para ti, que has llorado. Si aprendieran a hacerlo sin necesidad de llorar a cada rato, mejorarían un montón. Pero explotan el llanto para todo. Y así no se The doors closed, the cable snapped. I'm gonna give them everything. Now it's my chance to shine. Not bad. Well, Have a seat. I still haven't gotten any feedback. He just says, all right, sweet, go sit back down. And I'm scared I'm gonna get lost in the middle somewhere and have the judges forget about me. Jessica. O sea, gritan por I gritar, feel porque John esa has chica no a estaba perception of me gritando that con un isn't ascensor que all se cae. who I am. You're nuts. So I'm definitely gonna go all out and show them what I got. Beehive land. Wasps all over you. Okay. Okay?
Yes, it's 1,000 bees. They're all over you, okay? Yeah. Yeah, we can't be... Ay, no, por favor. Okay, I don't... Yo! Wait a minute. Can we not laugh through it? I'm not laughing. Well, it sure looks it. Sí que te reías, sí. Okay, well, I wasn't laughing. I'm seeing you laughing, don't do it. Here we go. Come on. It's a bunch, it's 1,000 bees. They're all que lo veis que no, One here, it's not King Kong and a couple of planes. They're... Hey. Don't even. No, hay gente que no sirve, y esa chica no sirve. Bueno, pelea, pelea. I can't even begin to explain. He's a dirty bitch. It's 1,000 bees. They're all over you. They're... Don't even. Homa jumped on Jessica because she's always Ni got this siquiera el homo attitude saltó with sobre him. Jessica. ¿Qué tipo de subtítulos de mierda es You ese? want to comment after everything? I get last word, okay? Jessica, she has a real problem with authority and people telling her what to do. But it's like, if you're in this business, you can't have that Es una mindset. niñata que ha conseguido todo lo que ha querido a base de eso, de fingir que se Things are cabrea moving y tal, really lo que os fast. digo. We gotta take it seriously. Do you have something to say? I just want you to know that I take this very seriously. Se nota, se nota. And if it comes off that I am being Ya estás llorando. disrespectful, I'm very sorry because that is not what I want to come across at all. But you are. And you están think it's llorando. bad here? Es que es lo único que saben hacer. Till you get out there. Wait till there's money. 2000... You've got to stop with the attitude. Okay. Seriously, fix it. No me acuerdo, 2000 y poco. So look, hit the 2010. road. Go get in trouble somewhere else. No sé de cuándo se puede. I love your daughter, and the one guy I ever te lo digo. All of a sudden, like, this zombie comes walking in, freaks us all out. Hostia, mierda. Un segundo. ¡Ué! Ya tengo hora para la vasectomía, por fin. Ya está, ya está. Oh, que me han llamado para la vasectomía y no había apuntado. Y no había cogido el teléfono. No me he enterado, tío. A las 9, me han llamado a las 9 de la mañana. Pues yo estaba aquí con vosotros. Y no me he enterado, tío. Tenía el móvil al lado, Coño, ¿por qué no me he enterado? Si estábamos aquí viendo cosas. No sé dónde me lo he apuntado. Voy a escribirle a Sinkope en un momento. Qué guay, por fin. Ya está, tíos. Ole, qué triunfada. A ver dónde. ¿Dónde coño? Aquí, me he encontrado. 15:40. Perfecto. Ole. Perdón, ya está. There was a little folder around his neck that said scripts, so we obviously had to grab it off his neck. Todo esto venía porque quería mirar algo. ¿Qué quería buscar? A trailer for a campy new movie. No me acuerdo The qué movie quería isn't buscar, real, se but me your iba la acting castaña. performance should No be. entiendo por qué el móvil no Be ha sonado, prepared tío. to audition for James in the morning. ¿Tengo siempre con sonido? It smelled like really bad puke. Okay, you can go now. Bye. The Reform School Zombie Squad, 7 girls from all corners of the globe. They were each sent to Reform School. They spent their days learning to send zombies back to where they belong. Hell! This is so fun. I was so excited. A ver, escena. We were going to be doing a really fun, campy trailer. And all the roles were so distinct and different. Shannon is the slutty former prostitute. She dresses like a hooker. Vanessa is a cat burglar. She wears a skin-tight, full-body leather suit. Uy. Kat is a Catholic schoolgirl gone bad. Kat's got a Los makeup. subtítulos son una mierda, pero bueno, más o menos nos Kat and enteramos. Vanessa. No. I'm gonna be pissed off if I have to see something like that. No joke. Making out with a girl, I'm sorry. I don't believe in that. I have lesbian friends.
Some of them are decent looking, but not something that I would like to partake in. I'm not doing that. Sorry. I don't think, girls should be kissing girls. It's just not normal. You should go in there and be like, look, I want to do anything, but I'm really not comfortable doing the chick makeout scene. You should say that to them then. I don't think they would make you. I really don't. If I was going to be one of the girls making out in the hot tub, I wouldn't mind it at all. Let's read through it again. Okay, I'm going to read for Lowena. Who's reading Carrie? Everyone was looking over the script, and I couldn't concentrate on anything. It has a lot to do with my own self-doubt and the acting challenges, the director's challenges. I haven't gotten any feedback. Like, am I really not that good of an actress? Porque si no lo haces del todo bien, ¿qué quieres que te digan? Que te den un premio por I ser don't want to tú. be mediocre, and I feel that that's what they're categorizing me as. I'm trying. I'm really, really trying. Es que es lo que hay, tío. Hay gente mejor que otra. Ya está. No se puede ser el mejor en todo. Es muy duro ser el mejor en todo. Morning, guys. Are you ready for your next director's challenge? Yeah. Good. We're going to make a movie trailer. You've seen the script for a film trailer, called Reform School Zombie Squad. It's a campy horror film about these girls who are sent to a reform school where they're trained by the warden to kill zombies. There are 7 different sí, iba a mirar de qué año characters. es el programa. Which of you gets which part is up to your auditions we're going to do in a moment. So I want you guys to meet Caleb Emerson. He is the writer-director of the acclaimed film Die, You Zombie Bastards, and 2008. Reform School Zombie Squad is his 2008 brainchild. es esto. And then I also want you guys to meet Cuando my James brother, Gunn todavía Sean hacía Gunn, chistes star of my new pedófilos web por series, Twitter, Humanity, antes de volverse and also un- known from 7 seasons of Gilmore Wookiee. Girls. Today, Sean is going to co-star with you guys as the warden. So we're going to call you in one by one to audition. Now remember, this is camp. We're looking for humor, but at the same time, I want everything to be grounded in real emotion, okay? Awesome. Okay, thanks guys. I'm really super nervous in auditions normally. It's a huge issue for me. Lindsay, come on in. Alrighty. I'm like literally always like tremoring, like big time. First one, yeah. Are you excited? Yeah, definitely. What role spoke to you? Lowena, the badass from the street. Is there anybody you wouldn't want to play? No nos enteramos de nada. Let's Porque los start with you subtítulos son una doing mierda. Lowena for us. Awesome. What are you in for? I cut some sucker up. Tried to mess with my kids, so I slit that turkey's throat. Good. Thank you, Lindsay. Awesome. Thank you. I was really, really happy Bien. with my read for the badass. Sin más. I loved the fact Normal, that bien. that role ¿Por qué is no? a polar opposite of what I'm like La in verdad real que esta life. chica está mejorando. De como lo hacía al principio ahora, está mejorando bastante. Did any of the roles speak to you personally? Dana. Dana. Interesting. I really wanted to do Dana, be psycho bitch, because I wanted to stand out. What are you in for? ¿Qué haces? Oh, this is very weird. Okay. Thank you, Andrew. Es que hago de la perra psicópata. No, eso no es una perra psicópata. I was Eso es nervous because there were 2 extra guys in una there niñata who'd never cabreada. seen me Es que no before. sé. I just Es felt que I'd have to confunden work mucho las hard. Any of cosas. the characters Se speak to you creen especially? que por lo que viven en su vida cotidiana You're rallying con la the gente troops. alrededor de ellos Go ya fight son... these zombies. There's a lot of action going down in the mortuary. Everybody in? Let's go! Good. That's really good. There's a lot of action down at the mortuary. Everyone in? Okay. There's a lot of action down in the mortuary. Y'all in? Wow. Hello. What character spoke to you? Shannon. Shannon. Okay. Shannon, I've been reviewing your record. Review this record, Warden. And by record, I mean vagina. That's perfect. Okay. So, is there Es lo que anything that le- you wouldn't want to play? Es lo que se le da bien. ¿no? Yeah, I wouldn't feel comfortable kissing another girl. Okay. Okay. Thank you. I don't want to make out with a girl. My boyfriend would flip out if he saw that. And I'm really hoping that they don't cast me as that just because I'm good looking. Pero a ver, hija mía, Hello, boy. eres actriz. Hello, Lena. O sea, besarte Are con there otra any of persona. these roles that speak especially to you? I really like Lowena. Are there any of the roles you don't like? I can't kiss a girl, no. Tampoco, But I ¿eh? don't want to be seen as like, oh, she's so hard to work with. This is going to be everybody beating up the zombies. The director challenge is awesome. Ya sabemos que and dos se by van a record, besar. I mean vagina. Stick with it. You can't just give up in the middle of doing something. I can't afford you pulling what you did. To send a message and interact with your favorite Screen Queens cast members, view their personal pictures and videos, and connect with other fans right now. Log on to famousVH1friends.com.
Are there any of the roles you don't like? Not particularly. Is there anything in the script you'd have a problem with doing? I didn't want to cause an issue before there was an issue. No. Okay. If they cast me as that, then I was going to bring it up to him. Let's start with Luina, okay? What are you in for? I cut some sucker up. Try to mess with my kids, so I slit that turkey's throat. What about you? No, muy mal. Cool. I really want the part of the badass exagerado. chick, you know, and I thought, oh, you know, I definitely have this in the bag. Seems borderline racist, in my opinion. She's the worst. Es que se creen que hacer de tipa dura es poner cara así. The role of Shannon, the slutty prostitute with the great vagina, Michelle. Michelle was an obvious choice, basically playing a tackier version of herself. Lisa, the rich girl with the ball gown and tiara, Jessica. I was like, Lisa doesn't have any lines, but I'm gonna rock this role. Es que mejor que te quedes callada. The tough girl from the streets is going to be Tanitra. Lindsay. Ah, Lindsay. Ah, muy bien. Vanessa, Lo ha hecho muy bien, sí. burglar. Angela. The role that I got required that I make out with the Catholic schoolgirl gone bad. I honestly have no problem with that. Kat, the Catholic schoolgirl, is going to be played by Lena. Of course, I get the part where I have to kiss a girl, and this is a freaking acting competition, not necessarily a freaking lesbian makeout session. I could have been the tough gangster chick. So why didn't they just cast me as that? Depende cómo lo hagas, sí, quedará una escena lésbica o quedará un beso con otra chica. Es que todo depende cómo lo hagas. Finally, Carrie, the surfer chick, will be played by Tanitra. A ver. Wardrobe and makeup is in the dining room, and I'll meet you guys in a little bit. Let's make a trailer. Okay, everybody, let's start off by getting some shots of you guys posing as a group. Let's do it. The new director challenge is awesome. I'm gonna say snap, Lindsay, and on snap, really get into like a snap, snap, spank. Give it all to the camera there. Perfect, perfect. Okay, so this is gonna be. Hay algunas que le pega más lo que hacen que otras. With the warden, have like a technical conversation with him about what you're doing. Am I grabbing his thorax right? Action! There you go. Right. Towards me. Tanitra, say, I don't feel like I'm doing it right. I don't feel like I'm doing it right. It was really great having Sean Gunn, a real actor, to work with as a scene partner. Very nice form. Go for the kneecap. Zombies hate that. It was so nice to work with somebody who gave you something to work with. So Sean is going to teach you guys some special moves, and you just have to mimic exactly what he's doing. These zombies aren't going to kill themselves, girls. Zombie jump. Lena, I want you to complain, and he's going to make you do push-ups. I'm not doing this anymore! You think that it's going to be okay when the zombies come up and try to kill? Get down, I want to see 20 push-ups. She got stuck on. ¿Qué haces? ¿Qué haces? Sí, tío. It was Por horrible. Dios. Lena, why don't you try something different? When he comes up, you're ashamed. You're like embarrassed, right? ¿Qué hace? Sometimes Lena's a good actress, but I don't know where that came from. Es que, ¿por qué hace eso? Tried to mess with my Exacto. kids, so I slit that turkey's throat. I'm psyched to be playing something maybe a little outside of my comfort zone. Pero por eso te será bien. Porque estás fuera de tu zona de confort, Tried tío. to mess with my kids, so I slit that turkey's throat. Really good living. Esta me está recordando Okay, cut. mucho. No sé si habéis visto la película Fest. La 2, sobre todo. La 1 creo que también salen, pero en la 2, las moteras. Me recuerda un montón a esta tía. And that's how you're communicating your answer to them. Does that make sense? Yeah. What are you in for? ¿Qué haces? Ay, madre mía. Cut, Sarah. That was a great. No fue gran, no. Eso fue horrible. I want to show him my raw emotion, but Pero eso I'm no es crudo, eso second-guessing es myself. malo. One more time. Real hardcore. Go. Go. Wait. Oh. Just your line. Let's kick them. You need to stay committed, okay? Stick with it. Even if you're going to f it up, I mean, stick with it and go all the way with it. You can't just give up in the middle of doing something. I don't want to force something to come out that's really not me, but I just have to be able to push myself. Pero es que tienes que hacer de algo que no eres tú, hija mía. ¿Cómo os cuesta entenderlo? Good. Es que es exagerado. Tonight's the night, ladies. Malo y exagerado. There's a lot of Y action está going on. todo el rato. ¡Para de hacer eso! Lena, do it for real. Try it without the Uy, tongue qué estúpida. Tonight's the night, girls.
There's a lot of action going down that mortuary. Sin lengua y sin dedos. Everybody in? ¿Qué haces? Lena, cut. I don't know what to think about that. What? Claro, tío, pero es que es eso. Do you want me to drop the robe right before I speak? Yeah, review this record, Warren, and then drop your robe. I definitely need to do well on this challenge because I was the weakest link last week. So I definitely want to prove that I am supposed to be here. Pero es que este papel te va a comer el dedo, Shannon, I've hija been mía. reviewing your record, and I don't like what I'm seeing. Review this record, Warden. And by record, I mean vagina. Let's do it one more time. Está bien, pero un poquito Did you exagerado, see the connection in the eyes? No. I was not looking at the connection. Yeah, I saw the connection. It was funny. It was funny. All right, good. I'm completely comfortable with my body, and I definitely think that gives me an advantage. Just take that beat there, though. You know, review this record, Warden. Bloop. Review this record, Warden. That was really good. Just try it one more time. Really hit that vagina harder. Hit it harder? Yeah. All right. And by record, I mean vagina. Vagina. Hells yeah. Es que no entiendo por qué tiene que hacer ese vagina, cambiando la voz así. A fake one. I'm not gonna really make out. If they're like, we should really kiss, be like, we are. I'm wavering with the idea of pretending to make out. There's definitely make out scenes where you don't necessarily have to full on kiss. ¿Con quién tiene que besarse esta? No, we really need you guys to kiss. It's campy and it's supposed to be funny and silly. It's not supposed Yeah, to be see, like, but it would be really, really silly if you're like licking the side of her face. They're all like, you know, don't mind kissing girls, and they've done it before for attention. I feel it's degrading, you know, whatever. It may be an issue, and that's something I would think about when the time comes. Hey, bikini girls. So here's what we're gonna do. You guys are gonna be sitting back in here, and you're gonna go in for a very passionate kiss and sort of slam your heads together in a big, swelling musical moment. And then I want like full-on, like making out, tongues wrapping around each other, sort Seriously? of. Yes. Si no estabas cómoda con la escena, haberlo Doing dicho. that, I thought it was just gonna be like, Comfortable doing the kiss? yeah. Is this about your insecurity about your work last night? Whoa, that's unnecessary. The following two actresses A ver, si no eres are capaz de darle un summoned beso a for otra tía en una judgment. escena, es que my pues God. acepta que no te contrate. Ya está, tienes que ser capaz de hacer algo tan sencillo como darle un beso a You're gonna alguien, go in for a very colega. passionate kiss, and then I want like full-on making out, tongues wrapping around each other's. I don't think I'm comfortable doing that. I thought it was just gonna be like, Comfortable doing the kiss? yeah. I thought we were gonna be just like pretend making out. Honestly, like I didn't really think it was gonna be full-on tongue action. Something I wasn't comfortable doing. We'll just get somebody else if you don't want to do it. Jessica's down to do it. Jessica is down to do it? Okay, let's get Jessica to do it. Venga, fuera. Hey, Lena, hang out for a second. So here's the thing. It's totally cool that you don't do it. But I asked you flat out in the audition. Claro. You know, I asked Michelle, too. Well, I know, And but Michelle it didn't said say no. kiss, it said Claro, make out, es but que it ese es el didn't punto. A Michelle ya le he preguntado y Michelle dijo, no, yo escena de beso no la hago. Vale, lo tenemos en cuenta. Vale, pues este papel no irá para ti porque este papel requiere una escena de beso. Tú dijiste que te daba igual, sabiendo que la escena era de un beso. Because you said camp. It says make out. Pero no creías que es It que... doesn't have to no, tío. necessarily be full-on tongues and licking. It doesn't have to be, but there's that chance that it is. Claro. This happens on movie sets. Somebody will say they'll want to do a nude scene, and then they show up on set and they hold the whole set ransom because they don't want to do the nude scene. It's a big deal. It really costs productions a lot of money, and it makes it hard for me to trust you. No, I completely understand. I apologize. Claro, And I should no haber have dicho que sí, earlier. no fingir, no sé, es una... Okay, you're welcome. Bien queda, porque al final pasan estas cosas. It's fine, whatever. To each its own, you know? I know I'm not difficult to work with. I know I'm not a diva. And I don't think my acting is an issue at this moment. So you're okay with making out? Oh, please, yeah. Okay. Kissing a girl is just like kissing a guy. I was like, bring on the hot tub. Stare into each other's eyes. You shouldn't have been doing this all along. You've been teasing each other. You need each other. And action. How about someone yells out, "Oh God, this feels so wrong," and then they keep making out? Oh, God, this feels so wrong. Okay. I gave it my all today, No. and hopefully now with No lo veo. this, the judges notice me. That's great, you guys. No estaba, no.
So O as sea, usual, en el momento de la frase está ahí cogiéndole la cabeza y tensando para atrás porque quiere acabar la frase y ha quedado muy mal. John and I are going to review the Chavales, se han trailer atrevido, and all pero your vamos, work ha quedado and muy mal. decide who is No going es to el be peor beso que he summoned to the visto, grand obviamente, ballroom pero tomorrow, no, que who's era going to be bueno. put on the list. Some of you will be coming back. Por muy cutre que sea la and one of película. you is going to be getting the axe. So I'll see a few of you later. Good night. Yo creo que se va la asiática, mirad que os digo. I don't know who's going home, but I don't think you're going home just for that reason. Well, what other reason would it be? Because I know it's not my acting. I think they're gonna reprimand you, for sure, but I don't think they're gonna send you home. She didn't wash her coffee cup. I knew she would. Depende, ¿cómo ha hecho la primera prueba? No me acuerdo. ¿Cuál ha sido la primera prueba que han hecho? No me acuerdo cuál ha sido la primera. Dishes, you dirty bitch. Lena is such a diva bitch. I knew I'd wash my dishes, so I was like, you bitch. Sarah, are these yours too? Wow. Basically, you're getting on my last nerve right now. Oh, really? Why can't you get over it? Because look at this shit. All this shit is yours, Sarah. No, it's not. Yes, it is. Really? Coffee cup is still sitting there, Sarah. Wash it. I'm not done with it. Like chihuahuas, like, don't shut the up. Yeah. Do you have something to say, Sarah? Yeah. You can come here and I'll touch your face. Do you want me to come and beat your ass? Is this about your insecurity about your work last night? Did she seriously say that? Whoa, that's unnecessary. Seriously, Sarah, I'm sick of this shit. You're not my mother, so you don't need to I'm not ask your me mother, but again you're and living with 8 again. other girls. Bueno, Have some a ver. respect. I am having respect. No, you're not. Wash your dishes. Es una liante, esta, la rubia. Que la asiática también. Pero la rubia, ojo. Get your Wash your dishes again. If I had stayed there any longer, I would have just exploded. The only thing that I'm saying is that she's a dirty bitch. Okay, well, at least the kitchen's clean. A ver. Oh, ladies! Guys, the list is up. So, congratulations, Michelle. You are this week's leading lady. I was so excited. I definitely needed this. I was the bottom last week, and now I've redeemed myself. The following 2 actresses are summoned for judgment at the stroke of midnight in the grand ballroom. Lena and Angela. Oh my gosh. One of you will not return. My gosh. Solo dos, Lina y Angela. Qué falsas sois, cabronas, qué falsas sois. Uy, qué falsas. Qué perras falsas. 2 girls that I've been Anda. in the competition. No, falsas de mierda, estáis deseando que las echen. Look, this is like both of you guys are Es que lo único que saben hacer es you know what fingir I'm que lloran. saying? Es que es lo único que Sucks. saben It's hacer. unfair if I go home because acting-wise, I'm definitely not one of the weakest girls here. I've never Se va la been asiática, in the fijo. ballroom. I'm expecting a Esta no lot se of va. harsh things No to la ha be hecho mal said, esta. but no matter what, I'm La gonna otra get ha hecho los something out of gritos, ha this. sido I el definitely don't la think teacher that scream. Angela or Lena Y lo ha deserve hecho to como go en el home. culo. La otra no, la otra lo ha hecho bastante bien. Sí que es verdad que es un poco exagerada, pero bueno. Mucho mejor que la asiática. Mira, cuánta publicidad y cuánto relleno, por Dios. Lena, Angela, you are this week's bottom 2. Angela, you've never been here before, and I'm not sure that's a good thing. You have failed to make an impression on us. It's almost like, whoa, who's this contestant? You have moments that are good, but overall, you don't seem to bring yourself fully into your acting performance. Let's kick the Sí, verdad, es que lo ha hecho muy mal también. You need to stay committed. You can't just give up. Aún así creo que se va la asiática. Right now, Ya I estamos see you getting llorando. upset. Uy, There's madre que las obviously parió. a lot more there Dios. that you're not bringing out. I need to learn not to be so Sí, controlling of my emotions. el Oxide Just Room let y them el de out fully Quarry. and Son dos juegos go que over the jugaré la top, semana you que know? viene. I'm just not sure if this late in the competition, how you can do it now. I'm here to learn. I want to be taught, and I want feedback. You gotta get greedy. Ask for what you want. If you don't ask for what you want, you're gonna get what you deserve. So, Angela, you have the looks, and while you've never failed, you certainly haven't shined. Lena,
Last week's leading lady, this week's bottom two. I like you a lot, but your inconsistency is killing me. Sometimes I do have a problem connecting with you. You know, you go off in Lena world doing something really strange. Like yesterday during the director's challenge with the tongue thing. When he comes up, Sí, es que lo de la lengua. and it can just Fatal, really fatal. be a big problem. That said, I Se think va you esta, have a lot of fijo. Se va esta. But you really should have been straight with me yesterday in the audition. Is there anything in the script you'd have a problem with doing? Claro, le dices que no tienes ningún problema con ningún papel. Obviamente, todo lo que contáis a la cámara fuera de los directores, ellos lo van a ver, o lo van a oír, o se lo van a archivar y te van a dar el papel en el que has dicho que no estás conforme, pero has mentido. Es que es tonta. Pulling what you did. How am I supposed to put you in front of the producers of Saw 6 if I can't trust you'll be honest with them and possibly hold up their production? Pal, I got zero tolerance in this area. Claro, muy bien. Lena, you look pissed off. What is it? I don't know if you look pissed off. I don't know if you actually care. No, I obviously care. I definitely didn't want that role, and I should have brought that up. I didn't want to cause issues before it was an issue. Ya, pero ya lo has hecho una vez, estamos seguros que lo harás más veces. Didn't tell me the truth. Claro. I don't care if you don't want to kiss a girl. Then I'm not going to cast you in a movie where you have to kiss a girl. Claro, ya está. Es que no pasa nada. Out lied to me. Lena. Es que es imbécil. Te There jodes. are reasons to send both of you home. Do we send home the actress who's been hiding in the corners, or the one we don't know we can trust? Ahora que no puedes confiar. Lena, lying to a director and stalling a production is not acceptable. I'm sorry, you get the axe. Claro, ya está. Por mentir, te vas a tomar por Angela, you culo. get the call back. Ya está, bien hecho. But only because Lena's behavior was unacceptable. And because we're still waiting for you to surprise us. El próximo día seguimos con el capítulo 5. Ya veremos. Pues nada, gente. Os voy a hacer raid. Ha estado muy guay, de verdad, me lo he pasado muy bien. Estas 5 horitas aquí con vosotros, suficientes por hoy. Mañana, no sé si haremos tarde o mañana tampoco. Ya lo veremos. Vale, así que nada. Gentuza, os veo esta tarde con el vídeo de YouTube, ¿vale? Que esta tarde subimos vídeo. Y mañana os veo aquí en Twitch, ¿vale?